¿Qué tal, amigos? Aquí les tengo una marca Whirlpool. Esta es Duet, una lavadora de puerta delantera, y les voy a mostrar cómo ponerla en modo de diagnóstico, el cual, si quieren buscar alguna falla que está pasando con la máquina. Este modelo es una Whirlpool. Ahí está. Entonces procedemos a prenderla, la ponemos donde dice drain y spin. Entonces aquí ponemos donde dice no spin. Aquí le damos pre-wash 4 veces, 1, 2, 3 y 4, y ahí cambió a modo de diagnóstico. Ahí automáticamente ya vieron cómo enganchó, y ahí empieza la máquina a detectar a ver si tiene alguna falla. Si quieren avanzar el ciclo, pues entonces le dan a pre-wash 2 veces, 1 y 2. Ya bien que se vaya cambiando, 1 y 2 se va al 3, y así no tienen que esperar por todo el proceso. Muchas gracias.